КВН. Тайӧ куим шыпасыс тӧдса ставныслы. Тайӧ ворсӧмсӧ радейтӧны да пыдди пуктӧны страна пасьта. А миян республикаын эм асланым Коми КВН. И тайӧ петкӧдчӧмыс дзик аслыспӧлӧс. Сылӧн эм аслас гимн, аслас чужӧм да ру. Талун лоӧ нуӧдӧма сизимӧд республикаса Коми КВН. Темаыс литературнӧй: «Менам муза абу вуза». Медводдза места вӧсна кык конкурсын вермасясны кӧкъямыс котыр да нӧшта петкӧдчасны Перым Комиысь гӧсьтъяс, «Ёгвысь чукӧр». Залын абу кольӧма прӧст места. Билетъяссӧ ньӧбалісны ёна водз. Коми войтыр, буракӧ, ёна гажтӧмтчӧмаӧсь коми шмоньысь. Тайӧ миян сизимӧд КВН-ны. И сизимнан КВН-ыс ме зэв унатор виччысьлі век. Аддзывлі. Аддзывлі уна районысь йӧзӧс, КВН-ас ворсысьясӧс, шмоньсӧ, серамсӧ. Мен кажитчӧ, мый тайӧ нимъяс, темаясӧ лӧсьӧдӧма зэв бура, сы вӧсна мый позьӧ зэв паськыда босьтны дзоньнас олӧмсӧ. Не сӧмын литература, да? Вот, литература дорӧ пысасям, но сы пыр петкӧдлыны олӧмсьӧ став тырмытӧмторсӧ позьӧ. Сійӧс сэсся кыдзи тыдовтчас ӧні КВН-сӧ видзӧдам да, кутшӧм ногӧн тайӧ ставсӧ бергӧдӧмаӧсь КВН-щикъясыс. Гримёркаясын мунӧны бӧръя лӧсьӧдчӧмъяс. Медводз ми пыравлім скӧрӧдумсаяс дорӧ. Найӧ ӧнія чемпионъяс. Вермисны бӧръя кык КВН-ас: 2011-ӧд да 2013-ӧд воясын. Но весиг чемпионъяслӧн овлӧны шыблияс. Быд петігӧн миян гортысь ми чукӧртчам, медым нинӧм эз вун. Но сэтшӧм торйыс оз ов, эз на вӧвлы, мед мыйкӧ эг вунӧдӧ. Вот ми ӧні вунӧдім ӧти образлысь юр новланторсӧ, цилиндр. И лоӧ вӧчны экстреннӧйӧн. Выступление йылысь колис час. Ну, ме чайта, мый часӧ вештас. Шуткасӧ вообще, асьсӧ, сам шуткасӧ сьӧкыд гижнысӧ. Но кор заводитан, кор чукӧртчан, и ӧти коллектив мыйкӧ дасьтӧ, сійӧ всё равно мыйкӧ артмас. Лӧсьыд бур настроение да чӧскыд чайнад. Всё равно мыйкӧ кыськӧ петас. Пуксям, заводитам гудрасьны. И сійӧ став дзоляник шоръясыс ӧти юӧ вайӧдӧны. Став команда сійӧ соперник, дзик став командаыс. Ну, торъя соперникнас, как, найӧс он вермы шунысӧ, мыйла ми ӧттор вӧчам. И зрительыслы колӧ, медым кажитчис. Пета рытнас йӧрӧтнам, сэсся унджыкӧн чукӧртчам. Ветлам ӧтарӧ, сэсся мӧдарӧ, сійӧн планетаысь сійӧ бергалӧ. А ме юркарӧ мӧдӧдчи, став гортса уджӧс эновті. Челядь бӧрдӧны, верӧс чигъялӧ, а начальник прогулъяс тэчалӧ. Орчча жырйын бандарлогъяслӧн абу жӧ на ставыс дась. Со найӧ лӧсьӧдӧны бӧръя плакатъяс. Но налӧн юрнуӧдысь Григорий Пыстинлӧн вочакывйыс век дась. Гажӧдіс ставнысӧ сцена вылӧ петтӧдз на. Шуткаяссӧ код гижис? Петросян. Миянлӧн прямӧй поставкаяс Петросянкӧд. Да, лёкӧсь, да, но ми комиӧн лужим, лоисны муа, муа и муа, муа, муа. Места на, да. Кытчӧ видзӧдны хоть? Сьӧкыда вӧлі готовитчыны, ме видзӧда. А, хорошо. Готовитчынысӧ менӧ сьӧкта, да, сьӧкта. А мый сьӧкыдыс? А, коми кывсӧ этша тӧдам кывъяссӧ, да. Словарьыс важъяна, да. Советскӧй кадсяна, да. 16 страница всего лишь. Остальное прилагательнӧйяс. Темаыс таво литературнӧй, кыдзи сы дорӧ дасьтысинныд? А лыддим книгаяс, да, лыддим книгаяс. Русскӧй книгаяс лыддим коми переводӧн. Ща коми переводӧн русскӧй книгаяс лыддим на модорни. Вот ми старайтчим хоть бы, да. Да и начитаннӧй нация лоим. Красноборса котырын ӧні абу куим, а куим да джын морт. Тадз шмонитӧны бандарлогъяс. Налӧн ӧні быдса династия. Батьыслӧн пример серти сцена вылӧ петіс 7 арӧса Миша Пыстин. Бандарлогъяс. А кытысь ті локтінныд? Красноборысь. А сійӧ кытӧн? Ижма район, да? Ижма район. Ме думайта, тэ победитам. Мыйла колӧ папаяс мунісны, колӧ менӧ эг участвуйт. И найӧ тайӧ выиграйтісны. Видза олан, папӧ. О! В смысле, папӧ? Тэ лучше ветлы Скӧрӧдумсӧ эздӧ, вроде на вылӧ зэвжык похож, налӧн кӧйдысыс. Ме нин ветлі. И мый висьталісны? Висьталісны, мый ная унаӧн ижемскӧйяс дорӧ мунӧны, ная этшаӧн. Вот кудз тэ докажитан, мый тэ менам пи? Тэ потяш. И потяш. Не факт. Казак, уна след колин. Кутшӧм бӧра след? Это тэнад. Не факт. Ладно. А татушик. Коми культура шӧринлӧн километръяс котыр республикаса тшупӧдын петкӧдчӧ медводдзаысь. Колян вося юркарса КВН-ын найӧ босьтісны мӧдӧд места. А таво кӧсйӧны веськавны куим медъён команда костӧ. А ме ачым тшӧтш ворса километръяс котырсянь. Дасьтысим ми дыр, кык тӧлысь чӧж. Тавося КВН-ын медводдзаысь пыртам сэтшӧм конкурс, кыдз СТЭМ. И сы вӧсна мый СТЭМ-ас сцена вылын ӧти сійӧ жӧ каднас вермас лоны куим мортысь не унджык, вот тайӧ зэв сьӧкыда сетчӧ, сы вӧсна мый кор шуам СТЭМ, тайӧ неыджыд театрализованное представление, и сэтӧн колӧ шмонитны. И кыдзи вот куим мортыс медым вежласьӧны, кыдз сійӧ пуктыны сценасӧ, кыдз сійӧ гижны сценкасӧ, сійӧ зэв сьӧкыд, медся сьӧкыд, мне кажется. О, вайӧді, садйӧ пӧ тай ӧчередь воӧма. Мыйкӧ месянь колӧ. Горшок, пызан, автоген, крӧвать, барабан да фен. А феныс мыйла? А, господи, кӧтасясны да косьтысьны. А, 3D принтер, газ баллон, фитнес кӧлуй, гамак вон, люстра, гира, ыджыд мат, сауна сертификат. Нолтӧ, а саунасьыс мый? Кыдз бара юсьӧма, мамаша, зырымасясны да шонтысьны, нулыны. Юралысьлысь выль портрет, барбекю, конверт, багет, телефон, духи, камин, ӧтруб мешӧк, поле джын, Лексус, гӧгыль, евротур, норка шапка, моднӧй бур. Со тайӧ ставыс лоас и видза корам миян поле пи бюджетнӧй садикӧ. Колян республикаса КВН-ын Ухтаса «Лючки» ладнӧ котыр босьтісны коймӧд места. Артмӧма сідз, мый тавося составын чужӧм-быдмӧм морт Ухтаысь абу. Вот тадз Ухта вӧсна ворсӧны легионеръяс. Дом кухни «Коми шмонь». А збыль вылас кӧ, ми вообще филологъяс, сэтшӧм нуднӧй миян шуткаясным, ставыс книгаяс йылысь, произведениеяс йылысь, коми литература, короче. Тӧдчӧ, мый пять вылӧ сдайтім. Вообще, гажтӧм лоӧ, но ми вермам. Вӧзъям видзӧдны коми произведениеяс дорӧ трейлеръяс. Истӧгыд эм? Сейчас. Зажигалка сӧмын. Василий Юхнин, «Тундраса бияс». О, ме тшӧк порсь, мен колӧ вӧсньӧдчыны, колӧ косьмыны. Аски ваям порськутик. Ах. Ті нӧ код татшӧмъясыс лоинныд? Ми ансамбль «Асъя кыа». Но. Виктор Савин кыа петігӧн дзоридз косьмис. Сцена вылӧ дасьтысьӧны петны колян вося юркарса КВН-ын вермысьяс, Кулӧмдінса землячестволӧн «Курас-карас» котыр. Колян во найӧ петкӧдлісны збыль ён да енбиа шмонь. Ме абу кулӧмдінса, ме Изьва районысь ачым. Менӧ просто корисны орсавны, но ме, ну, став удж дырйиысь нин кута найӧс велӧдны, кудз ижмаса, ме налы петкӧдла. Муніс нин, муніс нин. Пуксян тайӧ велосипед вылас. Этадз. Пуксян. И мунан Усть-Куломса туйяс вылӧ. Этадз, видзӧдӧ. А мукӧд местаас. Этадз на чеччӧдӧ. Быд раз зэв аслыспӧлӧса петкӧдчылӧ «Ми том коми войтырлӧн» «Антибольгысьяс» котыр. Налӧн шмоньыс век торъялӧ мукӧдысь, тшӧкыда овлӧ зэв чорыдӧн. мый менам талун удж кузя? Ӧтикӧс дзеби, кыкӧс гӧтралі, кыкӧс дзебигас гӧтралі. Сё удж вообще. Ну, просто молодец. О, та что за мича муса да том шог пара? Ну-ка, талун тіянӧс гӧтралам али дзебам? Но? Но заводитчис. Батя! Батя! Эн бӧрд. Тэ сайӧ ме ныв сета, куим кукань на сота, бӧртӧ эн ло гортӧ, Надя, Васька гӧтрась, Христа радя. Быд во петкӧдчылӧны Одыбса репасъяс да Сыктывса сукаръяс. Одыбсаяс зэв тӧлка петкӧдлӧны ылі сиктлӧн олӧм йылысь. А сукаръяс торъялӧны сыӧн, мый тайӧ роч йӧз, кодъяс ворсӧны коми кыв вылын. Чиуауа! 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 А вот ме эськӧ кӧсъяла нӧ гижысьӧн, но юрӧ дзик нинӧм оз и пыр. Ручка эм? Эм? Гиж. Оліс-выліс йӧрш. А? Сылӧн вӧлі нывйӧрш. А? Ӧтчыдысь йӧрш муніс нывйӧрш дорӧ. Видлалӧ. Нывйӧрштӧ видлалӧ. Тэнчыд видлалӧ. Таптӧ. Нывйӧршыс менчым видлалӧ. Сюйис, сюйис. Да татшӧм пошлӧйтор ог жӧ гиж. Сюйис, шайтӧн нуас. А йӧршӧ тшӧтш. О, молодец. Юква пуам. Ог пуам, мыйкӧ гижыштам на, гашкӧ. Жюриӧ пырӧдчысьяс мунісны сёрнитчан жырйӧ вӧчны кывкӧртӧдъяс. Сцена вылӧ петісны Кудымкарса «Ёгвыси» котыр. Тайӧ чукӧрсӧ тані колян ворсӧмъясӧ аддзывлісны нин. И со ӧні зэв шоныда бара паныдалӧны. Тіян орсӧн татӧн в основном уже взрослӧй отир уже орсӧны. А миян орсӧны чисто молодёжнӧй КВН-ыс, и миян невна вот отличается, невна мӧдкодьжык КВН-ыс миян округын. Просто шуткаыс невна мӧдкодьжыкӧсь лоӧны уже, мӧдік поколениеӧн, миян шутитӧны уже невна мӧдкодя, а молодёжыслӧн асланыс невна юморыс. И миян не придуманнӧйӧсь кысянькӧ эйтчинсянь, а реальнӧй мортӧс, кӧдна он миян классын. Ми просто нійӧ кыськӧ содтам, утрируйтам. А сідз нійӧ ми сійӧ босьтам оланысь. Давайте мунам СССР-ӧ. СССР-ӧ? Миян ми сэтчин мунам, а таксиӧн ли мый ли? Ну? Ну, звонит. Телефонӧ пуксис. А менам абу. А менам вообще оз кут. Ну, ещё ни к чему. Гога, на семечкисӧ сёй. О, кутшӧмӧсь нывкаӧс воктӧмаӧсь. Кутшӧм мужчинаыс неприятнӧй. А тійӧ вермат миянӧс нӧбӧтны клуб СССР-ӧ? СССР-ӧ? Ме мый, трамвай ли мый ли тіянлы? Меям уссэз эстӧн эмӧсь. А тіян эм телефон хотя бы? О, ну это ты вообще по адресу. Вообще. Меям спутник ГЛОНАСС сейчас мычча. Ну всё. На, звони! Жюри вӧчис ассьыс кывкӧртӧдъяс. Коймӧд места босьтісны «Километръяс». Мӧдӧд тшупӧд вылӧ кайисны «Бандерлогъяс». А медводдза места медводдзаысь на вичмис Ухтаса «Лючки ладнӧ» котырлы. Тадз муніс сизимӧд коми КВН, коді козьналіс миянлы выль чемпионӧс. Кык во мысти налы ковмас кывкутны кӧкъямысӧд КВН-ын. Но сійӧ дзик нин мӧд сёрни. А тіян ӧти жӧ сійӧ составыс быд во али вежласьӧ? А ми кодъяс пӧрысьяс кулӧны, выльясӧс босьталам.